Mademoiselle Sophie អញ្ជើញមកក្នុងទីនាងនេះបានឬទេខ្ញុំម្ចាស់អរព្រះគុណជាទីបំផុតតែខ្ញុំម្ចាស់មានឡានផ្ទាល់ខ្លួននៃខ្ញុំម្ចាស់ហើយសូមនាងអញ្ជើញទៅកាន់រថយន្តនាងចុះចរិយានិយាយល្អប៉ុនពេកហើយពុំមែនប៉ិនប្រសពតែក្នុងវិជាពេទ្យទេថែមទាំងចេះតាក់តែងបន្ទប់ខ្ញុំដំណាក់ព្រះអង្គហើយរវល់នឹងសម្លៀកបំពាក់របស់ខ្ញុំមិនឲ្យខ្ញុំពិបាកអំពីអ្វីសោះឡើយស្រីនេះប្រហែលជាគ្រប់លក្ខមែនរាជការជាតិដោយបានឃើញខ្ញុំឈឺទុរនទុរាគេក៏បង្គាប់ឲ្យនាងនេះដែលធ្វើការនៅអ៊ូពីតាល់សៀមរាបមកថែទាំខ្ញុំបានសួរនាងថាហេតុអ្វីក៏បំប្រមមានស្វាមីនាងនេះឆ្លើយថាស្នេហាតែវិជាពេទ្យនិងការជួយសង្គ្រោះមនុស្សមានរោគាព្យាធិការនេះដូចជាពិតណាស់ព្រោះមានសាស្ត្រាចារ្យក្មេងស្រស់គេចូលដណ្ដឹងពីខែមុននាងមិនព្រមទទួលពាក្យគេទេរីឯឪពុកម្ដាយនាងដែលជាអ្នកស្រែចម្ការគាត់ចង់ឲ្យនាងបានជាគូស្រករនឹងបងជីដូនមួយរបស់នាងគឺក្មួយបង្ការរបស់គាត់ដែលជាកសិករដែរខ្ញុំបានចង់ដៃប៉ារ៉ង់ទីស៊ីប៉ាស្យុងនៅត្រាក់តមួយឲ្យកសិករនោះតែនាងពុំព្រមធ្វើជាភរិយាគេទេមេតាអញ្ជើញអង្គុយខ្ញុំម្ចាស់អរប្រគុណទ្រង់ជាអាណែកដែលប្រោសប្រទាននៃការជប់លៀងខ្ញុំម្ចាស់ចង់ធ្វើស្វាព្រីឲ្យមិត្តមាយាដែលបានមកលេងនៅក្នុងប្រទេសព្រះអង្គស្អែកនេះឮថាត្រីជាថ្ងៃបុណ្យឯករាជ្យជាតិខ្មែរខ្ញុំម្ចាស់ចង់ទស្សនាពុនពេកណាស់នៅកម្មវិធីដ៏មហោឡារិករបស់យុវជនខ្មែរសំពូយកទៅវិញចាស់ខ្ញុំមិនឃ្លានទេដូច្នេះខ្ញុំម្ចាស់សូមផ្ដាច់មហារានីពីព្រះអង្គម្ចាស់ហើយក្នុងរយៈ3ថ្ងៃនៃបុណ្យឯករាជ្យខ្មែរនៅភ្នំពេញខ្ញុំសូមក្សត្រីនិងលោកជំទាវអភ័យទោសដែលពុំអាចហែនឹងជូនទៅភ្នំពេញព្រោះខ្ញុំដើរចុះឡើងដោយពិបាកណាស់ព្រមទាំងមាន crise de paludisme ជាញឹកញាប់ផងលោកambassadeur India នៅភ្នំពេញលោកអាចហែហោមដោយមាំទាំជាខ្ញុំឆ្ងាយណាស់ C'est au confluent de ce fleuve aux 4 visages que les Khmers d'aujourd'hui ont choisi de bâtir leur nouvelle capitale.
grandes chaussées angkoriennes, ils ont substitué de larges avenues. Ils ont domestiqué les flots instables du fleuve. Ils ont jeté sur lui des ponts. Ils ont remblayé les terrains inondables. Ils ont comblé les marécages. Ils ont percé des boulevards. Partout, ils ont établi des jardins. De vastes perspectives, tracées à l'image de celles de leurs ancêtres, ordonnent à nouveau leur espace. Mais elles rayonnent à présent depuis le monument de leur indépendance, résurgence moderne de leur art antique. Et sur cette terre nouvelle qu'ils avaient pliée à leur volonté, ils ont édifié des temples consacrés aux nouveaux dieux du XXe siècle. L'art dramatique, l'enseignement, la danse classique. Mieux encore que le palais d'hier, le palais d'aujourd'hui retrouve les règles architecturales d'autrefois. Les façades monumentales, les cours intérieures, les larges escaliers, les longues galeries, composent également le complexe sportif national où vont se dérouler les modernes Jeux du Stade. Mais ces lignes ultramodernes, cette harmonie d'un âge futur, se reflètent toujours, comme les tours d'Angkor Wat, dans les eaux tranquilles d'un bassin parsemé de fleurs de lotus. Comme la longue théorie des pèlerins jadis gravissait les pentes des nouveaux temples pour en prendre possession, aujourd'hui, la foule envahit les gradins et s'approprie le stade qui vient d'être érigé pour elle.
Dignes fils et filles d'un peuple de bâtisseurs, toute cette jeunesse élève de nouveaux et éphémères édifices de muscles et de chair à la gloire du sport. Rien ne s'est perdu de la puissance et de l'ardeur qui animaient leurs lointains aïeux, et c'est sur cette ère que se forge la personnalité du peuple khmer de demain.